Tadzuka bwanji ma comrade tonse pa forum pano, madera osiyanasiyana omwe tili. Ndati ndiyankhepo za awa akuzitcha a DC wa a Bon Kalindo. Ngati tikukumbukira m'mbuyomu, okha pakamwa pawo analankhula kuti ndikuona kusogoloku chipani china chikupita ku zisankho chopanda candidate. Ndipo ndithu inu achipani, azipani zonse zotsutsa, mukhale pansi muyang'anitsitse bwinobwino, mupange mgwirizano, chifukwa ngati simutero chipanicho chipita wopanda candidate. Kusonyeza kuti anali ataona kuti Nganga Bulawayo thanzi ndi msinkhu sizikumulola. Sanalankhulenso tulero zimene ngati sali mu January, ndiye kuti ndi mu December chaka chatha. Pakamwa pake analankhula, ndiye amachenjeza a Mtambo Mtambo kuti musamale, mupange plan B zinthu zanuzo. Lero lino zinthu zija zachitika. Nganga Bulawayo wakula, msinkhu sukumulola, akuti iyayi, akumidima abweresa matenda oti Nganga Bulawayo kuti asathe kuyimira chifukwa akumuopa. Tiyeni zinthu zina, Malawi, ma audio ena tikamamvera tisamangosangalala kuti, "Oh, the DC eh walankhula mwakuti mwakuti, mwana woopsa." Tiyeni tizizifunsa mafunso. Munthuyu amati akalankhula, pasogolonso amadzalankhulanso zinthu zosemphana ndi zomwe analankhula mbuyo. Iyeyo amayiwala, koma ifetu Amalawi sitiyiwala, chifukwa ku library ko zonse zomwe akulankhula ma omwe akuzitcha ma activist wa, ma self proclaimed activist wa, timakhala tikuzisunga kuma library kupangira mawa tizazibwerese. Yemweyunso analankhula Amalawi siwoafera. Lero lino apa akupanga izi. Ndiye tiyeni Amalawi tizipangire chisankho tokha. Akulankhula lero lino kuti iyayi, ena alandira ma 10 biliyoni iye kuti azipanga izi, iye asalowe mu mgwirizano. Tiyeni tizifunse tokha Amalawi kuti ndi chifukwa chani zipani zinazo zikupanga, zikukana kupanga mgwirizano ndi chipani cha Mtambo Mtambo. Anthu zipani zinazo, azitsogoleri wonse anali willingly kuti apange mgwirizano ndi chipani cha Mtambo Mtambo. Ndiponso Amalawi, mundiyikira umboni, Comrade Enoch Kanzingeni Chihana analankhula kuti sizingatheke mmemo mwasonkha nonse, ndiye wina ateme, yemweyonso abwereza ateme, yemweyonso abwereza ateme, kachinayi akatema ndiye kuti mati winayo zitema. Malamulo a mmemo sali choncho. Konse kuja kunali kufuna kutizindikirisa kuti chipani cha Mtambo Mtambo chikufuna utsogoleri wonse chitenge icho, enawa omwe asonkha nkhuni ndi bonyawa angokhala kutali, Mtambo Mtambo injoye. A UTM anakhala pansi, anakambirana ndi Mtambo Mtambo, koma Mtambo Mtambo inapereka ma conditions wake ofanana omwewo. Nawonso a United Democratic Front anakhala pansi, anakambirana nawonso, chinali chimodzimodzi. Ndiye kusonyeza kuti zipanizo zinali willingly kuti zigwire ntchito, zipange unite ndi Mtambo Mtamboyo, koma Mtambo Mtamboyo ikufuna zonse zikhale za iwowo. Yeti akumanena kuti mwina mwake tikuchitira china chake chitachitika. Chitachitika chichani? Anaona chani pomwe akumapanga chinyamalankhula choncho, poti china chake chitachitika ndiye sitikufuna enawa kuti iyayi akhale ma running mate kapena akhale next to the president? Why? Muzifunse funso limene lolo. Ndiye lero lino wina wake ndikumabwera ndikumanena, iyayi, ndaona matenda akumidima. Akuluakulu, ukalamba ndi matenda akumidima? Let's be honest. Tili ndi azigogo m'midzi mwathumu ambirimbiri amadwala. Munthu ukakula pamafika msinkhu wina wake kuti thupi limatopa, umayamba munthu kudwala. Ndiye tinene kuti ukalamba ndi matenda akumidima? Kudwala kuti munthu wakula ndi matenda akumidima? Tili ndi azigogo tonsefe, ambiri ife tili ndi azigogo. Ndiye tisamabwere pano ndikumanamizanapo chifukwa choti tikudya kena kake kwina kwake, kapena tikufuna chipani chomwe tikumasapota ifecho zawo zialongosokere. Ndiye ndikumabwera apa ndikumapereka ma false information, kumaphunzitsa anthu, kufuna kuwawongolera anthu ku zinthu zomwe zili zolakwika. Malawi pano anasukusula, si munthu woti ungamnamize, ungamuuze zochita. Munthu akudziwa yekha zochita. Komanso tiye tikumbukire kuti mavuto omwe tili nawo lero linowa, tikukumana nawowa, chitedze tikudyachi, zikwanje zomwe tikumenyedwa nazozi, mafuta omwe akusowawa, forex omwe ikusowayi, ufulu omwe talandidwawo, zonsezitu anabweresa ndi Boni Kalindo. Boni Kalindo ndi omwe anabweresa zimenezi ndi azinzawo omwe akwanena lero linowa kuti the cloud, the cloud, achina Mtambo. Asamunyoze nzake Mtambo lero lino kuti wakhala chete, ayi, chifukwa choti mavuto omwe tili nawowa anatibweresera ndi iwowo, Mtamboyo, iye Boni Kalindoyo, achina Sembereka, achina Trapezi, ndi omwe anatibweresera mavutowa. Koma olo ngakhale zitatero, Boni Kalindo pomwe amapepesa kuti ine akuluakulu mundikhululukire, iye ndinakupitisani koma kuti mwakuti zinthu zitasokonekera kale, mazira omwe atiswera kale, sitingaole mazira oti ali mdothi, ali ndi mchenga. Ndiye mukatiuza kuti ipepani, ine mwakuti mwakuti, inali ngozi, inali ngozi. Aboni Kalindo, momwe mwakuliramo simumaona, simumadziwa inuyo kuti Kongeresi ndi chipani choyipa? Ng'ona zinawononga anthu ambirimbiri. Komanso kwanu kuthyolo kwa azibale anu afumu ajawa anakumana ndi mavuto chifukwa cha Malawi Congress Party, chifukwa cha nkhani za njuchi. Mumalankhula nokha, mukuzidziwanso. Lero lino mukatiuza kuti o iyayi, ye matenda akumidima. Khalikani, Aboni Kalindo. Tikuferanji omwe mmapanga uja wali bwino, mungobwerera muzikavala mablausi ajawa. Zimene zija zimakondweresa anthu chifukwa sizinali zoyambanisa anthu. Mumangopanga zinthu zosekesa anthu, za msanguluso. Anthu akasowa zochita ndikumakhala busy kumakuyang'anirani ndi kumakumverani masewero ajawa. Zinali zabwino. Mbali yomwe mwalowera ya chimwene ndiyolakwika. Mukazitsata ndalama chonchi zikuyikizani m'mavuto, mudana ndi anthu ambirimbiri pomwe anthu amakukondani. Ndi Tikuferanji wanu uja, madrama anu ajawa. Mukhale ndi tsiku lopambana.